Yeah, so tiyeni ndithu tione ma update kuti zisankho zikuyenda bwanji kuti kunjaku kuti bwanji. Nde tiyeni tiyambire pa zikhale ng'oma. Yeah. Kama jekete munamva kozaka dzina limene kama jekete kamene zikhale ng'oma. Anthu ndithu amuyamikira kuti munthu ameneyo ndithu ndi wanzeru kwambiri mpaka kadali pano. Amene mwa anthu amene ali anzeru kwambiri ku MCP amene abwera poyera kulengeza kuti ineyo kumbali yanga ineyo ndavomera kuluza. Komanso iwo aperekanso malangizo pa Facebook page pawo ndithu azikhale ng'oma kuona kuti tonse I think tiphunzire ku chinthu chimodzi chimene anthu andale chimavuta kuvomereza ndi defeat. Kuluza amavuta kuti avomereze kuti iwo aluza. Komano akuona kuti kuluza ukuvomerezako kumachiza kumatenda andale chifukwa ndale ndi nthenda ndi ukavomereza mwachangu akuti ndithu umakhala kuti iwe ndithu wachira. Nde iwo ndithu alimbikitsa anthu ena anzawo a MCP kuti nawonso ndithu akuyeneranso kuvomerezanso komanso kugonja kuti ineyo guys sizinayende ndithu maybe next time zizayenda. Nde iyayi anthu ndithu ayamikira kuti zona zikhale ng'oma zikhale ng'oma. Nde actually iwo ndithu apanga ndithu alemba zimenezo ndithu and iwo ndo yambirira. Okay, I think mbali imene tikhoza kamba nkhani kuza ndi kumbali ya ma MPs ndiyesa akutunda kuza choncho. Kumene alangiza anthu enaso kuti nanonso mangano choncho. Sana pangiso specific kuti ma MPI wina aliyesa yokali ka president kandana it's like nawonso ndithu akhale aphunzire okhandika mzimu kovomereza akaona zoti pano pa zinthu sizinayende nde amene azikhale ng'oma. Number 2 amene amapikisa nawo pa president ndithu a smart swira. A smart swira amene ndithu matala achikulira amene ndithu nawonso ndithu avomereza kuti ineyo anawuza zodiac kuti ineyo ndavomereza kugonja ineyo mzisankho zimene ndithu sinachite bwino kwa amene achita bwino basi apitirire amene amemera pa president. Komanso phunziro mvula ndi uja msilikali uja ndi uja anka jobo jakhaza nkati inu musatinamize amene uja. Nde iwo msilikali opuma ndithu anayesetsa kuti nayenso ayemenawo pa zisankho zimene zizi. Nayenso ndithu wanena makiliye kuti nayenso akuti ovomereza nayenso kuluza kugonja ovomereza kugonja. Nde so far tili ndithu anthu atatu amene wawa nayenso ndithu amayimiranso ndithu upresident. So ma president awiri agonja avomereza ndi MP amene ndithu Mr. Kamajegete kapena kuti zikhale ng'oma. Nde chachitika apa tino kuti pali mpungwe waukulu kwambiri umene ukuchitika. Pali choyambirira tinali ndi issue yokhuza ndi dashboard kapati data imene amaonesa pa dashboard imene timaona kuti apa zikuenda model. Pa dashboard imene jayo IMCP ndithu anayesetsa kuthamanga basi kuwaletsa ma main media streams nyumba zowulutsira nkhani kuti musiye kuonesa zimene zozo chifukwa zobwesa chisokwanezo. Like in history zimene sizinachitikeko. America alamula kuti mwakuti onetsani koma iwo akuti chosani zimene musamaoneseso. Nde actually zinali zinthu zovuta kwambiri kuti zitero. Komabe amisa Malawi anthu amene tina kuti bungwe loyang'ana za atolankhani na kuti umene ndi ufulu palibe zoletsa anthu aone kuti apa chochitika njani. Okay, by the way anthu alola mbalite for example kutsogolo kuno kwakhala kuti kuli milandu kuli case anthu azana kuti kuti chimene chitika chana kuseriko. Nde zizakhabe zovuta zimene zozo ndi ayena kuti apa palibe kuti mwakuti komano asiyeni kuti iwo ndithu anene alongosole aziwaonetsa anthu tidziwe kuti apa chikuchitika njani kuti amene akuwina ndani. Nde by the way zisankho izi mwina ena sakumvesesa kuti zisankho zikuyenda bwanji.
zisankho izi zikuyenda ndithu pa pepa choyambirira ndi awerenga manyo pamanja awerenga zisankho awerenga 1 pepa 2 3 4 kenako afterwards anthu ma monitors ndani akhala pasi kenako aliyese wayika sigine chake chipani chilichonse chinali ndi mwayi otumiza nthumwi yake monitor kumene kuchako kukhala pasi ndi kuma lemba zikacho pamenepo pamene tsopano akumadzika tsopano mu computer muja pamene zimaonesa zani mabazi tsopano ma mathematics acha komano actually we trust manual way kuti zatere sonzoti tasunga makopezi amanyo ndeka mu computer makamuzifuna muzonjezera muzithiramo ndikuti completely fair tidziwabe and tikhwacha zimene zoti akulu anthu inu ndikuti mukutinamiza zimene mukuna nazo nkhani ndimene nkhani ina tsopano yakunkhoma like monitor kumene amene amangena amene kunkhomako iye uja basi tikufuna kuzipha like kufuna kuzipha atikana mwatamikikana tani madetails enene sakubwera koma iyeyo akuti malinga ndi zimene anakumana nazo kuti alesentako ati basi kufuna kuzipha ndi pano ali mchipatala. Guys, seriously? Like iweyo like I don't understand. Like inesindikumvesa kuti how. Okay, iweyo wana vuto. Iweyo uli ndi kopita. Pali anthu ambiri mbiri pamwamba pako. Pala adindo amene akuyang'anira. Why don't you just phone them? Just give them a ring. Ayambe the phone. Akule. Pali zakulu. And at least tasiyani kalata chabwino. Siyani kalata kuti pali zakuti. Koma kungopita chonchi amene akulu mufuna mutisire mavuto. Like mutisire mavuto ka. Ndaife tizipanga guess kuti yani inuma koma ndizotani. Explain, talk. At least talk. Let's come talk. Akulu pali vuto lakuti. In life alisema kubani mavuto. Koma sema mavuto azandale azamavotiwa munthu wina kumene koko ndithu anaona zoti ayi zimezi lili kuno koma sitikudziwa zoti kamaona zichani sitikudziwa we don't know sitikudziwa basi yeyo basi funa kuzipha like I don't know I don't know sinuziwa so nkhani ndi manja mwa polisi andi munthu ali kuchipatala apolisi ndamene atozobwino zokhuza ndi kuti iyeyo amaganiza bwanji like chimichitika njani kuti pakana afike pene papa like chinavuta njani kumene kumavuti kumene koko kunkhoma. Yeah, I'm so curious. Like we are so curious. Like tufuna timve bwino kuti chichitika njani kumene koko. Guys, MCP pamene amana kuti ayi asamonse amalese imagine ma mainstream like Zodiac times kuti asiye iwo ali ndi main ali ndi talent center yawo ya MCP iwo ndiye akuonetsa like how. Okay, pempero mpande waika comment ali kuti MCP iniwo muganiza kuti chani iniwo makamaka muganiza kuti chani zinthu ndimezi lilimo iniwo muganiza kuti iniwo anthu akuvotelani like munyengo ino kuti chilichonse chikuvuta mafuta forex chani iniyo what do you expect from Malawians iniyo mayembekezera chani China pempero mpande zimene mankhanziriza zimene zipa page pake. Guys, thank you so much koma ndingopasana video report ngakhale tulosa kwanira bwino la munthu amene amafuna kudzipha ku nkhoma. Guys, thank you so much Malawi cameras osagona chifukwa paliso press briefing 10 o'clock anabe ontale manja afuna yankhule afuna banga address zina ndi zina manso apa ndikupasani soni uyu
kodi uyu mandani uyu dzina lake limandithawathawa uja amati anaimba nyimbo kuti tachilowa chaka china tizithokoza mulungu chanchani, nyimbo imene imayimbidwa pa 20 chanchani palipo tikamalowa chaka cha new year iliyonse. Amene ujayo kayama ndani kanda uyo ndawa dzina lake amene tachilowa chaka china tizithokoza mulungu. Amene ujayo amenenso na Yesu aliso ndizoyankhulaso pajatu mukudziwa kaleso za amene uja. Nde after this video tikuponya amene ujayo after whenever tikudikira press briefing ilitu ya Annabel Ntalimanja make anopo talandira kuchokera ku Matale Centers okwanira 17 takhala ndi Matale Centers awiri ndeti kudikirira kuti zinazo zifike. Chamino mwina zimene zatsalazi kuli Lilongwe Mapuyo South komanso Lilongwe Nkhoma tangotifotokoza kuti kumene kumene zinthu zili motani kuti zimene zafikira noko. Kuyamba ndi kuma Lilongwe Mapuyo South zimenezi timalumikizana nawo atitsimikizira anyamuka akubwera kusenza kuti nthawi posachedwa apa tizilandira kuti tizipange process ya Lilongwe Nkhoma. Kunachitika issue amene amagwira ntchito kumeneko nafuna kudzipa ndenkhani yoli manja mwa polisi. Ife sitinganene kwambiri, tinangotumizako district elections officer komanso director of education amene amafuna kuzilondola. Ndi azilondola talumikizana ndi office kwa meki tikudikira kuti atipase way forward. Timankhula nawo posedwa apa akuti atipatsa yankho posedwa kuti ntchito ipitirire kudera kumeneko. Alright, maybe just give us the status of